Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tonse pamodzi makamaka tikudziwanso kuti momwe APM adali makamaka kukhala kumene kuja ku Page House, zambiri zimayankhulidwa komanso zambiri makamaka zosakhala bwino zimachokeranso kwa anthu osiyanasiyana, kumang'alula kumene APM kodi zikhala bwanji, thupi lake silili bwino, mwakuti mwakuti zambiri zimayankhulidwa. So taonanso kuti pene APM amapanga makamaka kampeni yake, kuyenda malo osiyanasiyana, zambiriso zimachitika, kuphatikizaponso molalo osiyanasiyana. So ripoti ili makamaka tinali ndi chidwi makamaka kuonanso mavenda kumene ku Limbe akuyankhulanso zinthu zodabwitsa kupita kwa makamaka former president amene ali APM, kuti mavenda adayankhulapo kuti chani dzulo, makamaka weekend yangopitayi. Akuti mavenda a mu msika wa Limbe ku Blantyre atali ndi chikhulupiriro kuti chipani cha DPP ndi chomwe chingakwanise kuthana ndi mavuto omwe iwo amakumana nawo pa malonda awo. Ena mwa mavuto omwe anthu akuganiza kuti chipani cha DPP chizakonza chikazalowa mboma ndi monga kukwera kwa katundu pa msika komanso kusayenda bwino kwa malonda akaunjika. Anthuwa anena izi pa mkumano omwe anali nawo. Poyankhulana ndi Mijo Online, Stark Chimalizeni, amenenso amadziwika kuti Stark C, mtsogoleri wa mavenda omwe amasatira a DPP mu msikawu, wati mtsogoleri wa chipani Peter Mutharika ali ndi ukadaulo okonzanso chuma cha dziko lino. Chimalizeni watinso iwo ndi okondwa ndi kusankhidwa kwa Jane Ansah kukhala oyima ndi Mutharika pa chisankho, ndipo mavenda ati ndi okonzeka kuthandiza chipani cha DPP kuti chipambane pa chisankho chomwe chilipo mwezi wa mawa mdziko muno. So tikuona kuti pamene ena akugwidwa mthengenenge ndi kutuluka kwa APM, amavenda aku Limbe azipereka kale kuti iwo voti yawo ikunka kumeneko kwa APM, kamba kokuti akuti ndi chipani cha DPP chimene akuona kuti chizakwanisa makamaka kukonza makamaka kukwera kwa katundu pa msika komanso kusayenda bwino akuti kwa malonda akaunjika. So tikudziwa tonse kuti ku Limbe ndi kumgodi kumene anyamata ochuluka amakaoda zovala zawo kumagulisa m'misewumu, tikudziwa tonse. So amavenda azipereka kale kuti APM akuti ndi Jane Ansah ndi amene ali bwino, ndipo akuti awathandiza akuti azapambane zisankho zikubwera mwezi wa mawa. So tikuona kuti mavenda azipereka kale pamene popo chithunzi chimenechi, tikuona ndithu mavenda kujambulisa msangala zokhazokha, DPP Limbe vendors kupanga ngati akuchita zionesero, koma ayi, kuli kusangalala. Chabwino, ndaona kuma comment awiri atatu akuchokeranso kwa mavenda ena kumeneku komanso kuchokera kwa anthu okonda chipani chimenechi cha DPP. Kodi kuma comment kuli zotani? Uyu ndipemphero kuti "Mutharika's success was sponsored by Chakwera's failure." Chabwino, Chingerezi cha straightforward chomveka bwino. Uyu ndi Silence kuti "This is where we are getting it wrong. Nthawi yapita zinthu sizinali bwino ayi. Of course panopa zinthu zakwera kwambiri, komano even if akuti akakhala Peter." Awatu wangu mixa mixa wangu mixa mixa comment namba bwino. Chabwino, taisiya. Jamg akuti "Koma ngati a MCP aona video ya adada kufika pa thanki, akuti akuyenera ali kuchimbudzi kutsegula mmimba, ndipo akungoyenera kumenya ma emergency meeting, ndipo ulo akanati nyambalo ya Msundwe ilowe mtawuni lero sikanachita kanthu ngati satenga amayi Kabambe." Akuti awaso alakwisa Chichewa. Comment kumayamba bwinobwino, why Amalawi, why? Zabwino, zimanenanso kuti pano pa YouTube channel inunso ngati muli interested, osamayiwala kuyika ku comment, timafuna tizimva ndemanga zanu, tizicheza limodzi pamodzi pano. Uyu ndi Rachel akuti akuti "Kazikalimani uko, osamangophunzitsa anthu," akuti "osamangophumisa anthu mafoni pa Pacific Tower." Chabwino, gwirani ntchito inuyo panokha, a Mutharika sangakugwirireni kanyuko. Chabwino. Zabwino kuti osamangophumisa anthu mafoni pa Pacific Tower. Tikudziwanso kuti ku Limbe pali malo ena amene amadziwika kuti pa Pacific Tower, malo ochema kwambiri, malo awadya mtoliro. Uyu ndi Stella kuti wadya mtoliro basi. Zabwino foza kuti kumalawi kumeneko akuti kungathe ndi mavuto. Chabwino akuti Malawi mavuto sangathe, in short akutero Loti. Uyu ndi akuti gemu iyi ndi yawadya mtoliro, fantastic DPP. Joseph akuti mavuto awa ndi akuti mavuto awo ndi awo omwe angakwanise kuthana nawo ndiye akewo awaswalakisa Chichewa kwinaku yeshe. Francis akuti izi ndiye zoona zenizeni ndipo sakulakwisa, mavenda aku Limbe sakulakwisa kuti apanga chisankho achoka votera APM. Chinthu chosangalatsa kwambiri ndicho kuti sitikumvapo makamaka anthu akulimbikitsa zokhapana ayi. Mavenda amene akhale ali pansewu akugendana, akutantani, akusonyeza makamaka kusasangalala ndi chinthu china chake, koma ayi, zonse zikuyenda bwinobwino. Mavendanso ndi amene akulimbikitsa mtendere, zinthu zomveka bwino kwambiri. Uyu ndi Taruta akuti si mavenda okhawa akuganiza tere, even kunoko akuti anthu akutero. Chabwino, simavenda okha kuganiza za DPP, olo kwawo konso anthu akuganiza zokavotera chipani cha DPP. Kachingwe yakuti ayi, sakuganiza bwino ndipo mayeso alakwa. Chabwino, Stanley yakuti nthawi yapita anthu akumuzi akuti timasangalala. Awaso alakisa comment. Kifra kuti komatu Amalawi tili ndi chibwana. Mafyuza kuti osangonena bwanji kuti makhadeti. Chabwino, Steven akuti Kabambe ndiye mayankho. Derrick akuti ulendo akuti tambala tipanga ndiwo, ulendo uno tambala tipanga ndiwo. Nkhani yavuta apa ndi ya mavenda aku Limbe akuti chidwi chawo chagona pakuti azavotera chipani chimenechi cha DPP kamba kukuti akuona kusintha mu chipani chimenechichi. So imene idali yachangu yomwe tidabweretsa, tati ayi, mavenda athu apa ationjeza. Kuti inu comment yanu kuchokeranso pamodzi pano ndiyoti chani? Ndipo ndimanena kuti ngati mwafika kumapeto mukumvera komanso kuonera, osama iwala kupanga like, share komanso subscribe. Tikumanenso nthawi ina. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.